Физика, хими, аслӑ математика. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейре ӑс пухакансем валли ятарлӑ энергетика класӗсем йӗркеленӗ. Кунта ачасем шкулти уроксем хыҫҫӑн килсе кӑмӑллакан предметсене тарӑнрах тӗпчеме пултараҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫак ачасемпе паллашрӗ. Шкулта вӗреннӗ чухнех пулас професси ҫинчен шутлама пуҫламалла. Ҫак йывӑр ыйтӑва татса пама ачасен чылай пуҫ ватмалла ан пултӑр тесе 2015-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта профильлӗ гидроэнергетика класӗсем уҫнӑ. Уроксене 18-мӗш лицей Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вӗрентекенӗсем тата хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарма Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ классенче ӑс пухакансем кунта гидроэнергетика историне, геологи, гидрологи, гидравлика ӑслӑхӗсене тӗпчеме тата тӗрлӗ проектсем хатӗрлесе хӳтӗлеме пултараҫҫӗ. Унпа пӗрлех ҫамрӑксене Шупашкар ГЭСне, Кванториум технопарка кайса вӗренме тата Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсенче хутшӑнма майсем туса параҫҫӗ. 9-мӗш класра вӗреннӗ чух эпӗ энергокласса ҫӳреме пуҫларӑм. Степанова Людмила Михайловна физика предметне ертсе пычӗ. Математика предметне вара ЧГУра ӗҫлекен кафедра доценчӗ Володина Евгения Валерьевна ҫуллахи энерги шкул ҫинчен пӗлтӗм. Ӑмӑртура хутшӑнса эссе ҫырнӑ хыҫҫӑн ку лагере лекме пултартӑм. Эпӗ 18-мӗш лицейре иккӗмӗш ҫул вӗренетӗп. Унччен 8-мӗш шкулта вӗреннӗ. Кӑҫал энергокласра энергокласа эпӗ пӗрремӗш ҫул ҫӳретӗп. Унта эпир физикӑпа математика задачисене шутлатпӑр. Кунта вӗренекенсем аслӑ пӗлӳ пухма ӑҫта каясса халех палӑртма тӑрӑшаҫҫӗ. Учительсем вара ачасене тӗрӗс ҫул кӑтартма тата пулас профессисем ҫинчен тӗплӗнрех каласа пама пулӑшаҫҫӗ. 3 ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн ачасем ятарлӑ сертификат илеҫҫӗ. Кӑҫал шӑпах пӗрремӗш хут вӗренсе тухакансене чыслаҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсене пухма кӗнӗ чух ачасем валли ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Вӗренме кӗмелли пухмачне хушма балсем пуянлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин.